Olmamış. Mesafeyi koru. Çok yaklaşma. Su yoluna mı geldik? Dikkat et, burada çukurlar var. Evet. Nasıl gidiyor? Duygularını alalım. Yürüyüş. Memnun musun? Orman içinde baksana. Ne güneş. Keyifler nasıl? İyi mi? Ha? Keyifler nasıl? İyi mi? Şehirden burası iyi değil mi? Tabii canım. Atlas Köyü. Ya orası sonbaharda gidilecek bir yer.
Burası orman içi, burada dağ havası var.